გომორძგუა, ჯგირობუათ მორთით, მოზოჯით, ჩქიმ პოდკასტიშ ორჩქილუშა. მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტის ურჩქილეთ. ხელა დო კაობათე მოხდით პოდკასტიშქიმიშ ოშკინუშა. მა ლადო ცხაკაია ჯემოზუნ დო თქვა კოლხური პოდკასტი იუჯამთ. ამდღა ლაზეფშე დო ლაზურშე იფჩიებუთ, მარა დოჭყაფაშა ართ კლარიფიკაცია ქობღოლათ. მა ლინგვისტ ვავორექ დო თაქ მუდგას მირჩქილუან თუნ პროფესიონალ ლინგვისტიშ ნარაგადა ვარე. ამდღა ლაზეფე დო ლაზური შენი ვისინაფამთ, მარა ჯევოჭამტათშა ართ დეკლარასიონი დოპათუ. მა ლინგვისტი ვავორექ დო ჰაინაიშ კირთ-მუთხაფე პროფესიონალი ლინგვისტიში ნენა ვარონ. ასე ამდღანერ თემატიკაშად მიკიფრთათ დო ქოფთქუათ, მუშენ რე ლაზურ ჩქინო მარგალეფშო ინტერესიანინ. ჰუი, ამდღანერი თემატიკიშა გოვიქთათ დო მუშენი ლაზური შკუნიშენი, მარგალეფეშენი ინტერესანი ამოთხაონ, ჰამ დოფთქვათ. ფილოსოფია ვაკო ართ ფაქტიშ ძირაფას, ნამდა ლაზურ დო მარგალურ ოშკაშეთ კვათილ უშქურცალო გუნა ართიანსუნ. ფელსეფე ვადიჭინ ართ ფაქტიშ ოწიამუშენი. მუ ფაქტი ონ ჰამ? ლაზური დო მარგალური ოშკენდა კვათერი ოშკური სტერი ოკუმგვარა ნარიმაჟურანი დო ჰამ. ათეცალ კლასიფიკაცია მიღუნა, მარგალურ-ლაზურ, შონურ დო ქორთულ ართ ლინგვისტურ ოჯახიშ მაკათურ ნინეფ რენა. თავრეშე არძოშე ხოლოს ართიანწკუმა მარგალურ დო ლაზურ რე. ნამთინენ ლინგვისტი მარგალურ დო ლაზურს შკას გორთილ, მარა იშენ ართ ჯინჯ უღუნან, თი ნინაშ ჟირ შხვადოშხვა ვარიანტის უძახუ. ჰასტერი ართ კლასიფიკასიონი მიღუნან: მარგალურ-ლაზური, შონური, სვანური დო ქორთული ართ ლინგვისტური ოჯახი დოლოხენი ნენაფე ორან. ჰამ ნენაფეშა ენი ხოლოს ენიშა იაკინ მარგალური დო ლაზური ორან. შხვადოშხვა ლინგვისტეფე მარგალური დო ლაზური შენი ოშკენდა გოქთერი, მარა ხოლოთი ართ ჯიჯინა უღუნ ნენაში ჯურ შხვადოშხვა ვარიანტი ონია იტურან. კოლხეფ ორეთია ფთქუანთ ჩქი, მარა ჩქინცალ კოლხეფს, მელენარეფს ჯგირო ვეფჩინენთ. ართ მაჟრაშე ინფორმაცია ვამიღუნა მელენ დო მოლენ კოლხეფს. კოლხეფე ვორერთუ, ვიტურთუ შკუ. მარა მელენკალე სქუდურანფე შკუნი სტერი კოლხეფე ვროსი ვავიჩინამთუ. არიმაჯურანიშენი ინფორმასიონი ვამიღუნან მელენი დო მოლენი კოლხეფე. ათეშენ ქუმურჩქილეთ ლაზურს მუჭო იბირან, ლაზურ არიკეფს დო ლერსის ქურჩქილით, თიცალ პოზიტივს ეჭოფუნთ, შურს გოიტიბუანა. მუჭო რე სი მერგელი ჯუმაშქიმია, ვარდა სი მარგალური ნენა გიშქუნი, გიჩქინია, იკითხენა ლაზეფინ, სოთინ 1 გრამ კოლხიშ სისხირ დო ემოცია ქორე დოსქილადირ-და, გიკურცხინუანს. ვერაგადე დო ვეჭარენ თიჯგურა, მუდგარენ გოკურცხუ თქვან დინახალე. ათეს გენეტიკა ჯოხო დო ღორონც მარდი, თე გენეტიკაშ კოდიქ ამდღანერ დღაშა ჩქინდა ქუმორთუ დო ხოლო ქომიღუნან თიშენ. იშკინით ლაზური, მა მევუოხი მერგელეფე. მუჭო დო მუტა ღუდამან ლაზეფე, იუჯით მა ფთქვი. გოლიონით, იკითხით ლაზური ფაშურაფე, ლერსეფე, ჟირეფე დო ისტერი პოზიტივი ეჭოფუნთ, შური გამტუცანანენ მა ფთქვი. მუჭო რე სი მერგელი ჯუმაშქიმი, ვარნა სი მარგალური ნენა გიშქუნი, გიჩქინი, ლაზი იჭითხაი დო ჰაშო ჭითხალა დოგაგონენა, სოთი 1 გრამი კოლხური დინცხირი დო ემოსიონეფე ქოდოგოსქუდენა, იმ ჯეკუცხუ დო დინცხირი მუჭო ხარხალაი ოგნათენ ფთქვი. ნა ვარითქვენ დო ნა ვარინჭარენ სტერი მუთხა ჯეკუცხუ დოლოხე, იოხო მუში ჯენეთიღი ონ დო ღორმოთი მარდი მევუმჩინათ, ჰამ ჯენეთიღური კოდი ამდღანერი დღაშა შკუნდა ქომოხტუ დო ხოლოთი ქომიღუნან შენი. თაშ ნამდა ამდღა ჭიჭე დემეგინძარეს ჩქინ პოდკასტიქ, მარა ათაშ პოზიტიურ ნოტათ მებკვათათ. მორჩქილაფაშენ მარდი, ანწიან პოდკასტის ხოლო აკიბკათათ. დიგუნზანუ ამდღანერი პოდკასტი შკუნი, მარა ჰაშო პოზიტივური ნოტათე დოვოჩოდინათუ. მემიუჯით შენი მარდი, ცაშა ეხტით, ნამოლუნ პოდკასტი, ხოლო ოკო ვიკათათ.